pasangan selebriti Ajun Perwira dan Jennifer Jill Supi tak henti-hentinya bikin netizen baper. Mereka beda usia belasan tahun tak mengurangi keromantisan di antara mereka. Saking sayangnya kepada Jennifer, Ajun Perwira buat tato wajah Jennifer di lengannya. Menurut Jennifer, tato itu dibuat Ajun Perwira sebagai bentuk ikrar pernikahan di antara mereka. Soalnya, Jennifer pernah berkata, kalau ingin selalu ada bersama Ajun kemana-mana pun dia pergi. Alhasil, lewat tato itu Jennifer seolah selalu ikut kemanapun Ajun Perwira pergi. Sweet banget gak sih pasangan satu ini? Jennifer Supit mengunggah foto Ajun Perwira saat proses pembuatan tato hingga tato selesai dibuat. Tampak wajah cantik Jennifer Supit tergambar di lengan Ajun Perwira dengan topeng barong khas Bali. Melalui caption unggahan itu, Jennifer Supit menyebut tato wajahnya itu gara-gara janji pernikahannya dulu. Diketahui, Ajun Perwira sempat mengucapkan janji pernikahan untuk terus menemani Jennifer Supit kemanapun ia pergi. Sedangkan Jennifer Supit tidak mengatakan janji serupa untuk terus ikut sang suami. Sehingga kini Jennifer Supit dalam versi tato pun akan terus mengikuti Ajun Perwira kemana ia pergi. Unggahan Jennifer Supit itu pun dibanjiri komentar warganet yang kagum dengan keromantisan pasangan baru itu. Dalam prosesi pernikahannya, Ajun Perwira memberikan kalimat romantis berupa janjinya kepada Jennifer Supit termasuk untuk menemaninya party. Ajun Perwira dan Jennifer Supit berdiri saling berhadapan dengan sang mempelai pria memegang sebuah mikrofon. Ajun Perwira mengucap janji manisnya kepada sang istri untuk menemaninya kemanapun ia pergi termasuk saat berpesta. Saya akan temani kamu kemanapun, ujar Ajun Perwira membuat Jennifer Supit menunduk tertawa. Termasuk saat kamu party, imbuh Ajun Perwira yang membuat Jennifer Supit semakin tertawa. Mendengar janji manis itu, Jennifer Supit mengelus pipi suaminya. Ajun Perwira juga berjanji akan mengizinkan Jennifer Supit pergi kemanapun asalkan ia diajak. Saya tidak akan melarang kemanapun kamu pergi, asalkan saya ikut, ujar Ajun Perwira membuat para tamu undangan tertawa. Oke deh, oke, ujar Jennifer Supit pelan tak sanggup menahan rasa harunya. Di akhir kalimatnya, Ajun Perwira dengan romantisnya mengatakan bahwa sampai dirinya lupa pada sang istri, maka ia akan lupa pada hal-hal baik. Bagaimana menurut Anda? Silahkan tulis di kolom komentar di bawah ini.